Hy's of 'n boy scout of 'n junior weet. Rami se gaan aan. Ek het nie budget daas uit daar. Okay, kijk, ik heb een eerste krokodil. Russ? See the little baby out there? Look at it. Look at it. Oh. Look how tiny. Isn't it? Ja, dat is wel. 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 Dat is
That's a new set of that approach, eh? Yep. Now he's all quiet. What was that? I'm looking for you. Would you take a minute?